Txhua niag yeej nrau lub no kiag kiag os. Tawb kuv ua li no xwb. Nrau nrau li no txhua niag. Ncaws lub hauv paus kub, fav nws hauv paus kub. Lub sab kub no tiaj tiaj xwb mog. Txhua niag kub lus npuaj npuaj raug pob muag kiag tej. Ua. Cia li mus pheeb xwb mog. Ua lub no kiag mas ntsis mas lawv sab ces yeej. Tav no nws twb tsis tau ua pa. Lawv niag kub niag kub niag tias tias lawv niag kub ncaws txoj ncaws los ncaws tsis tau nws li. Li ntawd ne, li no. Ncaws los ncaws tsis tau nws li. Tsis tias tig loo ib leeg ib tog ua lwj ua liam ho. Mus muab lawv pheeb. Ua si. Yog nws nrau khov khov tsam twb nrau sab twb dhia os Txhu niag. Txoj caum no xwb. Nws lub maib lub no xwb ces nti xwb no. Tsav niag kuj tsis ncaws kiag. Tsis tsav niag tsis ua ceev ib yam ua rau fav niag os. Dhia tod, dhia tod, dhia tod, koj txoj hlua kwv tod, yuav dhia los. Fav niag no qab pob tsaig, nqa ib teg pob tsaig ne, txiv txiv ntshav tsav ne. Txhu niag mos. Yuav txhos caug mus kev xwb ces. Thaum tas fav niag qhov muag daj daj, tsis cab ntaj niag tso rau rau los fav. Yog tej nrau yeej tus no tej nrau ntaj tus os. Cia li ntshai qhuav ntaj tus. Nrau tias ntaj tus yeej dhia tiaj ntais. Ntaj tus mas tsam nrau nrug mas tsam nws tsis tshua tsis zoo lub no tsam npov ncaws phem mus. Yog txhos caug kawg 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 mos. Yawg pa hlob pa yau tab yawg tsis tso taub hau li. Txhu niag mas, txhu niag mas nrau noj nyiaj sij hawm kiag. Tab mus, tab mus rau nrau, cab mus tom ko kom ncig nws qhov muag daj daj, tus twg los nws yeej nrau li mas. Tawm los lawm, sab ces los ntawd los lawm. Txiv nom koj niag yuav nrau. Cas hoom.